Bonsoir. Écoutez, avant d'ouvrir les hostilités, j'ai une annonce à faire. Je sais que vous allez vouloir jouer du gueule pour soutenir votre rappeur favori. Mais s'il vous plaît, essayez de les garder au chaud jusqu'à la fin de ce show. Bon, d'accord, mettez au moins la sécurité. C'est sur la gauche de votre flingue, juste au-dessus de la détente. Virez-moi ce connard, virez-le-moi d'ici. Ok, DJ, fais péter les bas. Waouh! Pardon, mec! Bâtard! Brenda, ça va pas? T'en fais une tête! Je sais pas trop, tous ces trucs dont on parle à la télé, eh ben, j'ai l'impression bizarre d'une menace au-dessus de ma tête. Tu sais, un peu comme quand t'es assise à la place du mort avec un Rital au volant. Cindy, après le concours, si jamais je finis pas à quatre pattes sautée par un homme inconnu, que je ne ramène pas un étranger à dormir chez moi, et ce même si c'est un salaud, est-ce que tu ne viendrais pas chez moi afin de me tenir compagnie? Car je ne veux pas être seule. Oh, évidemment, ma Brenda. Oh, toi, je t'adore. Va payer, je t'attends. Yo, yo, George, ça baigne. Le kem qui déchire sa race. Alors, brother. Le king du rap. Tu kiffes, hein, tu kiffes, hein. Tu vas déchirer. Yo, man, finalement, le petit blanc va montrer à tous ces blacks ce que ça veut dire rapper. Yeah. Ouais. Parole. Ouais, c'est ça. Il y a combien de mecs là-dedans? J'en sais rien, man. Je dirais 100. Ou 200 blacks prêts à bouffer du blanc, à lui niquer sa race si le chum il met pas le feu. Ouais, il les nique, les blancs. Ouais, parole. Y'a un blême, Georges? Vous vous dites, yo, mec, à un moment, faut arrêter de se croire ici et ça va redescendre là? Yo, si au lieu de rester planté là, on se tirait là-bas? Attends, man, ma tante Shanika, elle vivait là-bas. Mais cette conne, elle s'est fait virer. Parole? Ouais. En fait, ce que je voulais dire. Je suis souris. Mais je croyais qu'elle avait des rats. Non, man, les rats, c'est dehors, les souris, c'est dedans. Yo, mais si une souris sort dehors et que ça devient un rat, si un rat rentre dedans, ça devient une souris? En tout cas, j'ai jamais vu une souris dehors, ça, tu peux me croire. C'est parce que c'est des rats, Kono. Ouais? Je crois que t'as mis le doigt sur quelque chose, c'est trop logique. Hé, hey, les gars, mais qu'est-ce que vous délirez, bordel de merde? Yo, George, t'as un blême? S'il te faut quelque chose, je suis là. Je suis là, Giorgio. Bon? À propos de ces bouffeurs de blanc qui leur niquent leur race, je me disais peut-être... Ce qu'il lui faut, c'est quelqu'un qui fout l'ambiance. Parole! Yeah, yeah, oh, come on! Trop mortel, toi, tu sais faire ça! Ouais, je sais, c'est mon job, c'est mon job! Fais gaffe! Cool, c'est mon job, je vais les chauffer, tu vas déchirer. Allez, on y va, les mains. Allez, fais ta prière, parce que pour toi, c'est rapé. Le rap, toi, t'es juste bon à en faire de la pâtée. Moi, je rime, toi, tu trimes. Alors, réveille-moi quand t'auras commis le beat parfait. Alright, alright, ça c'était du sérieux. C'était chaud, non? Ok, alors, on en pense quoi? Je vous ai vraiment trouvé pitoyable. Immonde. What? J'ignore vraiment ce que je fais ici. Et croyez-moi, je n'ai jamais vu de club aussi minable. Je te dis, hey, la mort qui tue, ben genre, c'est l'heure, baby. Ok. Je veux juste te dire, man, quoi qu'il se passe, quoi qu'il arrive sur la scène ce soir, tu seras toujours dans mon cœur. Ah, oh, c'est de l'amour. C'est de l'amour, je te dis. Je t'aime. Tu vois ce que je te disais? Oh, man. C'est de ça que tu je sens. Eh, les mecs, fais-tu une place? Tu sens cet amour. Allez, que j'ai pour toi. Eh, okay. Fais-tu une place? Ok. Putain, je suis là. Ça va. Allez, okay. Merde. C'est de ça que je parle. Je sens que tu vas trop déchirer ce soir, ok, man? Ton soir, ok? Pourquoi tu fais ça? Okay, écoute, cool. Man, on est une grande All famille. Right. On s'aime. Allez, maintenant, suis-moi. Ok, baby, c'est parti. C'est bon, tous prêts pour la prochaine bataille? À ma gauche, notre champion en titre, venant tout droit de Fort Apache dans le Bronx. Certains l'appellent Jenny Swansteel Envy. D'autres l'appellent Don Cartagena. Et j'ai même entendu Joey Crack. On les mains. Mais ce soir, ce sera tout simplement Fat Joe. C'est contre lui que je dois rappeler. C'est lui. Le voilà. Tu crois qu'ils sont là pour Fat Joe? Mais non, ils disent go, go, go. Maintenant, notre challenger. Woo! C'est lui. C'est un fermier rappeur. Dites-vous que la merde, il sait ce que c'est. On peut pas le tromper. Une ovation à mon pote, George. C'est d'abord.
savez quoi? Vu que t'es le champion en titre, c'est à toi de rapper en premier. Yo DJ, fais péter les barres! Ce que m'a l'air d'un sacré comique. Regardez, il croit peut-être qu'à côté de moi, il va pouvoir faire le poids. D'accord, il a des tonnes de blé, mais pour le talent, c'est nada. Parce que c'est un gentil petit gars, mais le rap, c'est pas ça. Désolé de te faire chialer, mais tu signeras jamais. Parce que c'est un gentil petit gars, mais le rap, c'est pas ça. T'es une aiguille perdue dans le foin, moi je suis le caïd périurbain. Laisse tes vaches, va plutôt traire ta mère, man. Il s'y croyait, mais c'était le seul truc qu'il sait faire, je vous le dis, c'est engrosser sa cousine. Et c'est pas tout, les fans qui se paient, c'est le genre, je vous le dis, Fat Joel King, t'es qu'un bluffeur, ton propre menteur, je vais t'éclater la tête plus vite qu'un tir de mitraillette. Comment tu oses te mesurer à moi? On dirait bien que les vaches, tu vas les rendre folles, t'as bien trompé ton monde pour en arriver là. Mais regarde, à 8 miles, ta ferme, elle est par là. Yo, ok, écoutez-moi, je veux une ovation pour mon pote, George. DJ, fais péter les barres. À tous ceux qui viennent du 202, regardez comment Fat Joe, je vais le mettre hors jeu. À tous ceux qui viennent du 202, relevez, admirez. Regarde, je suis un blanc mec, et même un blanc bec. Je suis le roi du ketchup, je mange ça comme des bons becs. Je suis un visage pâle, mais je suis jamais allé au bagne. Et tous les hivers, je skie à la montagne. Combien de pétages j'ai déjà tabassé? 0, 1. Et Papy Moujou, c'est mon unique héros. Je suis né dans le purin, élevé par des bourrins. Mon oncle, c'est une tata, mais à côté, t'es qu'un gros tard. Je sais pas danser, mes pompes sont pas branchées. Mon surnom, c'est Toto, et je suis fan d'automoto. Je suis peut-être Zarbi, mais pour toi, qu'une copie. Mais ne traite pas de bouffon, parce que le blanc, il te l'a mis dans le fion. J'abandonne. Oh man, je peux pas renoncer au rap comme ça. Le rap, je m'en tape. Enfin, t'es fait pour ça. Hey, hey.